Sa ho jong kinga dih lou ahin, la hoi inei sah pi pau. Aja Pu Lenkhou ahin. Ama panlahna jal a hi insah jong chan gei hung chal lha ahin. Hiche insah chai chai le nom tah a hall sah thu um talou a. Asunga khu nom tah a kem hen lang ipi hijongle taokhomna hoi in ho hung kimang ding ahitai. Hiche hi building thupi tah. Ministry taokhomna ipi ijakai a jah dinga akisah lai tah ahi. Chung langa khu. Pu Lenkhou hi, ama khu. Hiche in phatah kei chan jo theng ding taona nakop cheh ute, aman jong. Pathen natohna hiche hi hung sahpeh u ahin, thupi mong mong ahi. Hiche hi noilang foundation hita hi. Sat khat bei kilhei chai a chunglang khu. Hichan khu kisungdoh ahitan. Hiche aneo neo, achom chom a hung pang tampi aum nan hijongle. Hiche amen a ijakai ahi. Amen a tua hiche sat hin lheipeh uva, hichan hung kigel lha a. Hung sahpeh u ahin. On kah lama tah jong hung ana tong a. Hung vet lha a pang jing ahi. Vet tan thei tah kineppi um tah. Ahin ama hi Bijang a um ahin. Nampi natong lamkai khat jong ahi. Taona a ana kop cheh u hitin. Hiche mitcho elbai na kong chat mo ho. Hita hi. Hahsa tah a hall ima kikisah thua kimancha. Taona in jing jong kinei jou lou pa hi. Ama in amit tah a hung mu phat na chu. Pohnatna nei a, hung kigel lha a. Hiche lai ahi. Hiche in lentah building hi. Hiche hung kigong ahi.